lead to anxiety, depression, and feelings of isolation. With the Black Rose of the station. Well, nditshilo ke nathi namhlanje sijonga i-after effects of using weight supplement okanye ke i-weight boosters. Kule mihla ke yingxubevange, if I can put it like that. Ufumanisa into yobana abanye abantu bafuna uluze weight, abanye abantu bafuna ugaina i-weight, but ke the biggest question is at what cost, bafazi? Ukungoneseleki yinkangeleko yakho kunokukhokhelela ekubeni abantu bazame izinto ezininzi ezazibizwa ke ngoba ke zii-weight boosters, appetite stimulants okanye amanye amayeza ukuze banyuse umzimba ngaphandle kokudibana nogqirha. Amagama ke aqhelekileyo ke ngala magama kuthiwa ke zii-appetito okanye ke i-Cipla-Actin aqhele ukuvela kwiincoko zabantu nakwi-social media, fika abantu bethetha ngazo. Abantu ke bathi ke ziyasebenza, abanye ke bona ke baxela iziphumo zingalindelekanga ezifana nokulala kakhulu, umlomo owomileyo, isiyezi, uqhina kwanokungaboni kakuhle xa zisetyenziswa gwenxa okanye ixesha elide. Kusenokubakho neengozi ezinkulu ezifana neengxaki zesibindi, intliziyo nezinye ke iingxaki. Kodwa ke are these medicines really meant for weight gain? That is another question that we are asking. Kwaye zikhuselekile na xa zithengwa estratweni okanye kubekho oosisintosh abaza kuzithengisa ngaphandle kokuba ibe yi-prescription oyinikwa ngugqirha wakho? Usive ukhona yena, simpambe ngoZoom uza kusincedisa ke uku-unpacka lo mba namhlanje. Ma'am, good morning and thank you so very much for joining us. Hi, Khumani, njani? Siyaphila Nkosi yakho, njani wena? Very well, thank you. Am I audible? Yes, you are audible. Siyakuva loud and clear. Okay, thank you so much. Ndiyazibulisela nam kuwe and nakobaphulaphuli. It's such an interesting topic because as much as siqhelile ukuyiva, ayon conversation that we often have. That is very much true. Yeah, it's not a conversation that we often have, especially eyomntu ofuna ugaina, eyona nto soloko sithetha ngayo ngeyomntu ofuna uluza. So it's quite important. It's important. Wabizile ke la magama ke Chuma, i-appetito, your Cipla-Actins okanye i-Peri-Actin. Now, I like le point yakho uyibize ekugqibeleni, your sisintosh nasestratweni. As you've introduced me, the pharmacist, and a pharmacist is known to be the custodian yamayeza. I-custodian yamayeza ke ngumuntu o singathi loosely translated lipolisa lamayeza, because we are trained ekwazini amayeza, how they work, how they should be stored, how they are manufactured, njalo njalo. Apha ke South Africa sine regulatory body ebizwa ngoba ngu-South African Health Products Regulatory Authority, shortened to USAHPRA. So USAHPRA yena is responsible for each and every drug that comes to the country ukuba ibe registered, yaziwe nobana apha eSouth Africa sine drug enje, iyeza elinje ngokwasemthethweni. And this is how it's supposed to be sold, and this is where it is supposed to be made available. Na management yayo njengoba siyazi napha epharmacy kunezinto okwazi ukuzifumana over the counter, kunezinto ozikwazi ukuzifumana nje ungena apha eflorini, kube nezinto ozifumana only nge-prescription. That goes with the management medication according to safety and other things related to it. Ideterminishwa ke ngokunguSAHPRA loo nto leyo into yoba i-scheduling yale drug ithini, funeka imanejwe kangakanani. Now, coming back to i-appetito, freely, I have never seen, I've worked within the industry for almost 14 years, I've never seen i-appetito at pharmacy, which is the first red flag. Okay. So xa ingafumaneki kwindawo ekufanele uba kuthengiswa kuyo amayeza, that should tell you something. Yeah. Ukuba USAHPRA has not registered i-appetito.
iyaziwa kona i-cyproheptadine, which is the active ingredient yayo, kutshiwo by active ingredient yayo, asina proof, ne? Because asiyazi okokuqala uba i-manufacturishwa phi, i-manufacturishwa ngubani, who is regulating law manufacturing process, i-safe kangakanani na. Kubekho ke ngoku i-cyproheptadine le i-cypla-actin okanye i-peri-actin oyifumana epharmacy. That is known, that is registered. Iyaziwa apha eSouth Africa. Siyayazi ke yona isebenza kanjani, siyayazi uba ifika yenze ntoni emzimbeni, we know what to expect. Now, we're going to be talking about i-cyproheptadine. Sizawuthetha ke ngoku mna ngale i-registered apha eMzantsi, i-cypla-actin ne-peri-actin. Alright. So andifuni, I think ndicacisile ke chuma ke kule apetito into xa ndisithi uSAPRA akayinayo kwi-records zayo, which gives us yes, you did. an idea yoba kwa indlela le i-available ngayo kwindawo eyi-available kuzo. Once into ekuthiwa liyeza kuthiwa ifumaneke epharmacy, you must ask yourself questions. Xa ingafumaneki kwifamasi, ifumaneka phi, isuka phi? Ubani oyihoyayo xa ingazukwaziwa yi-pharmacist, you know? So it should actually scare you xa uzawuthenga into ongakwazi ukuyifumana epharmacy, because uzawungakwazi ke ngoku uphenduleka kwimibuzo ozoba nayo, because mna xa uzawufika epharmacy uzondibuza nge-apetito andizokwazi ukuphendula ngoba andiyazi uba yintoni leya ipha, le nto ibhaliweyo pha, I'm not sure uba it is exactly what is inside, because I don't know where it's manufactured, I don't know who regulates it, andiyazi isuka phi. Uyabo? So it's very dangerous and it's very scary to hear. We've seen quite a few people having experienced side effects zayo, but because ke kuthiwa yi-cyproheptadine, siyayazi i-cyproheptadine as the drug bayenza ntoni. I want us now to first go to the understanding yoba i-cyproheptadine yena yayenzelwe ntoni, what is its intention or the indication yayo yokuqala. So i-cyproheptadine yinto ekuthiwa yi-antihistamine, ne? I-antihistamine ke esiziqhelileyo izawuba kwifamily eyi-1 njenge-your-allergics. Antihistamines into ze-allergics, izinto ze-allergy. Yes, your allergics, your allergy tablets and medication. So i-cyproheptadine xa sithi isebenza kwinto ze-allergy, funeka siqale sizibuze into yobana kuze usebenzise into ye-allergy zuke kutheni, ne? So apha emzimbeni, umzimba wethu uyazenzela i-chemical ekuthiwa yi-histamine. I-histamine, it is a chemical messenger that is naturally produced by your body. Ireleaseka xa umzimba wakho uthe wane-shock ye-allergen. I-allergen ke zezaa zinto ezikhoza i-allergy. Uve kuthiwa abantu ba-allergic to iinwele zekati okanye zenja, to certain foods, amaqanda, nuts, and all sorts of things. So la allergen that your body now responds to produce an allergic effect, whether i-rash okanye minxeka ungathi uvakelevala kumphefumlo, or whatever way i-allergy ezaziveza ngayo kuwe, then that's when you'd take an antihistamine. I-cyproheptadine was initially discovered and used for that. But then late, because of indlela eyiyo, Mosisingo Somachiza, we go into depth yoba i-medication le sizawuthi yi-drug in this case isebenza kanjani, injani i-chemical structure yayo, ifike yenze ntoni emzimbeni, uyabona? Then ke ngoku sizotsho si-understande ne-side effects zayo, because ilwa into that umzimba naturally makes, which is the histamine. Umzimba makes that histamine to alarm you uba khona into endidibene nayo engadibani nam, yabo? So, but sometimes ke ngoku iyenze over, which causes that uncomfortable effect or the pain or irritation. That's when we now introduce
i-antihistamine to try and reduce that production ye-histamine apha emzimbeni. Now, isiproheptadine yona i-antihistamine engekho active mos amayeza iipilisi zifike ibe yinto njenge-puzzle. Sinezinto apha emzimbeni ekuthiwa zii-receptors, ne? Okay. So ifike ilokhe kule ndawo ekufanele uba ingena kuyo isebenze kuyo. But often at times amayeza akaye abe ne-attraction kwinto A1, kwi-site A1. That's where we now get the side effects. Ngoba izawuthi la seproheptadine izawulokha kwi-histamine receptors, iphinde yolokha kwezinye receptors, where we now end up with a dry mouth and all of that. Then enye ke ngoku point of interest ule medication sithetha ngayo, iphinde iyo-acta engqondweni kula center isixelela into yobana ngoku ulambile ngoku awulambanga. So in essence la effect increase i-appetite is a side effect. It's what we call kwi-pharmacy off-label use. As much as yona isetyenziselwa into ze-allergy, but because of how it is made up, i-chemical structure yayo, ine-attraction nakwi-sites zasengqondweni ezisebenza nge-appetite. So ifike ilokhe nakuyo la site isengqondweni, which tells us ba now you need to eat ulambile ngoku, because ingqondo yiyo mos esenda those impulses, eza messages zoba ngoku kuyatshisa ngoku kuyabanda yonke laa nto. So in this case ifike ilokhe kuleya ithetha nge-appetite. That is how ke ngoku i-ciplactin ne-periactin would cause increase in appetite, because it locks there, then it releases messengers ezithi yitya ngoku, increase i-appetite yakho. So it was not initially made for that, but because ingalokhi kuyo yodwa, ilokha nakwezinye i-receptors, that's how we get i-blood visions. That's how we get ukulokheka komchamo. That's how we get inhliziyo ebetha ngamandla, you know, and then kuba ke into e-foreign, umzimba wethu mos, umzimba yi-system ezisebenzelayo. So whenever we introduce into e-foreign emzimbeni wethu, umzimba will try and maintain i-balance by trying to get rid of what has not been used by the body. So sisela ipilisi, umzimba is alerting us ba, okay, unento ke ngoku funeka ndiyicole ndiyikhuphe. Now, organs as years be responsible for that, it is mostly our liver and our kidneys. Xa sithatha ke ngoku ipilisi ziye zisebenze ezintsweni zethu nasesibindini sethu. Nanku ke ngoku usive uthatha i-ciplactin, khange ndidibane na-pharmacist, okanye ndithathe apha etitweni ndingayaziyo, khange ndidibane ne-pharmacist, khange ndidibane nogqirha, ndiyazithathela, you know. No one is managing ba ifike yenze ntoni emzimbeni wam, as long as mna ndibanala appetite bendiyifuna. Everything else andiyihoyi into yobana umlomo wam ngoku uyoma, andiyihoyi ngokuba andisaboni kakuhle, andiyihoyi ngokuba mhlawumbi ikhala yestool sam iyajika, because sometimes iba khona kwengxaki kwisibindi siye siqale siyibone ngezaa zinto uba ujika ikhala yestool, ube ngumntu onenausea, uzawuthi unenyongo okanye uzothi kuba usitya kakhulu, uqhine, the white part of your eyes, they also slightly change the color because of into eyenzekayo apha esibindini sakho. Ndiyafuna sive, because ndijonge ixesha into yobana we are running out of time, kodwa ndifuna ukhangela into yobana if mhlawumbi sibuyela kule nto yobana okay fine ndisebenzisa i-ciplactin le ikhoyo ekhemist, ndikwazi uyifumana ekhemist, but let's say ndithenga kwindawo yam ke apho ndingazuxelelwa nge-do's and don'ts before ndibe ndiyayisebenzisa. Xa zithini consequences zokubana ndiyisebenzise for ixesha elide okanye mandiyiphakeje ngolu hlobo le question?
xa ndifika ekhemist ndizothi into yobana guys I need to gain weight ndicela nindirekhomendele into erayithi endinokuyisebenzisa fine nindinike as pharmacist then niye nindixelele into yobana lokhu chumane uzawukwazi ukuyitya le pilisi for up to ixesha elingaka if ugqithisile apha these are the consequences ozawuthi udibane nazo ndiyafuna sosoko sincamathelisa nalena i-question ethi if sisebenzisa as products singazaziyo because if bengena kule conversation ngoku bendisithi into yoba some of these products sive sizithenga koosisindoshe ikhona mhlambi indlela endinokwenza ngayo just to make sure into yobana is this safe or not I'm trying to ukubana sinike umphulaphula ingcebisa nokuzenza okanye as i-expect if ayikho registered awuyithenge kwindawo ekumele uyithenga kuyo sukuyisebenzisa is that what you are saying? That is exactly what I'm saying, Chuma, because it becomes difficult to even give advice yoba isebenzise safe kanjani xa ndingenayo ne-assurance of what is exactly inside there. Uyabona ngoba ndizawuba ndiyakulahlekisa xa ndisithi isebenzise kanje ndibe nam ndingena-proof to say ba this what is written on this box is exactly what is inside here because of i-credibility endingenayo yoba isukaphi ngoba i-regulation yayo ayikho clear yabo so I wouldn't advise because we've got things ekuthiwa zii-counterfeit siyayibona loo nto ekutyeni there's counterfeit yabo so we are being advised nobana be very careful of getting things kwindawo obungafanelanga uba uzifumana kuzo kule part ke ndiyafuna ukuthi wena Chuma xa uzibona uba because weight loss ne okanye inability of gaining weight can also be a marker of an underlying condition so wena xa uzawuvele ufune umaska lento uyibonayo without knowing what could the cause be then it's a problem you know kunento ke esidla ngoyijonga kuthiwa i-BMI which now checks i-weight yakho versus your height there's a chart echoyo into yoba you are either underweight you are within range you are overweight you are obese if i-BMI yakho is within normal range there's no reason I can understand ba abanye abantu bayabawela uba nenqatha you know umuntu kakhulu you know ndikhe but medically if there's nothing really that supports you we wouldn't encourage kodwa ke la duration is very important the more you expose umzimba wakho to this thing because remember everything esifakayo emzimbeni umzimba angazenzeli it is foreign umzimba will want to get rid of it which means we are overusing or overworking izintso zethu we are overusing and overworking isibindi sethu to get rid of all these foreign things esifakayo so I can say mhlambi a month or two not more than that but even with that document jonga i-changes ozibonayo ongaziqhelanga emzimbeni wakho over and above just gaining weight because that how cipralactin can respond to me and how it will respond to you is different because our makeup is different imizimba yethu responds differently to the medication or whatever we take in so we should also take that into consideration mhlawumbi woyive ngomeza uba yena yamlungela mna mhlawumbi ingafika kum ingandilungeli uyabona so we also need to be very vigilant yoba njengoba uthatha le nto yintoni eyenzekayo awulali ulala kakhulu because that's another side effect mhlawumbi wena uyaqhuba umsebenzi wakho but ngoku uzawuthatha le nto iza kulalisa throughout the day uyabona so it becomes dangerous for you ayikulungeli wena what other options do you have to try and achieve le nto uyifunayo because zikhona one besikhe sancokola ngendlela zokutshekisha i-chart growth yomntana wakho Sive ne I'm going to tell you where I am going with this question ugqirha i-pediatrician ebesincokola nayo yathi thina emakhaya singabantu abacinga into yobana once umntana bemkhulu sicinga into yobana umntana wondlekile uhealthy kanti not in most cases here's the thing
now ndingulo mzali ke ngoku obemamele that particular topic and ndinalo mntana umkhulu ade abe nezigweqe to an extent yobana Yeah. kuthiwe uyasindwa umntana and ikhona Yeah. ingxaki ezabakhona. Ndiqonda into yobana mandikhangele ezi supplements zokubana ndizawuhlisa iweight yomntana wam. Mhlawumbi napha kwi-chart growth yomntana wam kwikhadi lakhe ndiyabona into yobana kuthiwa iweight yalo mntana iba kwinqanaba elingano. I just want to check Sive nje quickly in 2 minutes into yobana ndiyakwazi ukuba ndityise lo mntana based kwi-experience yakho abantwana ibakwazi ubalungela ezi-simpler acting. Omnye umntu mhlawumbi ukhulelwe but siyayazi mos xa ukhulelwe into yobana normally uzawugeyina Awugain. iweight but ufumanisa into yobana akageyini iweight and umntu worried because siyathanda uwarishwa zinto ezingenamsebenzi sometimes. So aqonda into yobana makasebenzise i-simpler acting. Would you recommend into yobana simnike umntana or a pregnant woman to use as supplements for weight gain? A pregnant woman is a no-no. I think also going back when I told my that description, yes, Cipla-Actin, it is not a supplement. The side effect, it's an off-label use layer, but it causes increase the appetite, which will increase the weight. So you're not a supplement. You're not, it is meant for the allergies. We would give, but also under direct supervision of a healthcare professional. Awunozenzela as umzali. Uyabona? You need to get that advice because it needs to be monitored. Net dosing yakhona indlela yomnika ayizofana nabantu abadala, nethuba duration ozomnika ngayo ayizofana nabantu le abantu abadala. Ndiyathanda ke kule nto uyimenshilleyo yabantwana abakhulu because really even nathi bantu badala you think xa umkhulu hayi usegazini kanti it's not the case. Yeah, well, it's not the case. There may be an underlying issue. So it's very important uzazi la BMI yakho ba umephi kweliphi icala. Are you on the far end of not reaching normal okanye are you way above? Then you know what needs to be done. Eyona nto ibalulekileyo zizi diet and lifestyle more than introducing anything else. Siyabuyela kakhulu wethu, ndifunde lukhulu mna ngale topic besincokola ngayo, unganqabi ke va. Thank you. All right, that was uSive Tutu, yena ke pharmacist besincokola ngayo. Sitshekisha wethu ezi zinto sizithengayo ufumanisa into yobana some of them sizithenga over the counter without i-prescription kagqirha, ezinye sizithenga koosisintosho kuba kuthiwa hayi uzawuba mkhulu within 7 days. If ungumuntu ofuna ugeyina iweight, if ungumuntu ofuna uluze iweight, uzawusiluza isisu sakho, uzawuyiluza iweight within 3 days. Ndisoloko ndisithi ke mna ke ayikho into enjalo. Kunzima uluze weight. I've been trying to lose weight for the past 8 if not 7 months. And I'm doing so very much well because I've lost 12 kg from last year. I cannot wait to shoot calendar yalo nyaka because andiyithanda calendar yalo nyaka opheleyo. So as ba uSive esitsho, i-diet iza kuncedisa if ufuna ukugeyina iweight. Kukhona ukutya okuthiwa if ufuna ukugeyina iweight yitya ukutya okuthile, if ufuna uluze weight yitya ukutya okuthile, than bana sibe sisebenzisa ezi zinto. She also highlighted into yobana ke simpler acting i-side effect yayo ikwenza ugeyine iweight. So ungayisebenzisa at least yona uyifumana ekhemist. Ne? Masikhangele ngoku into yobana ke siyofika njani ezindabeni zika-10 o'clock ngoba siyafuna uyazi into yobana what is happening in and around our Chrizane district, iMpuma Koloni kunye nje nelizwe loMzantsi Afrika liphela. I'm not sure if it's Nikilita Benz or Ukaya, but I don't see Ukaya here. So probably it's going to be uNikilita Benz uzawusenzela ke indaba. Sisiqwengana ke mphulaphula indaba ezipheleyo uzawubuya pha ngentsimbi yeshumi elinanye. Story time at 10:15 o'clock. Awufuni tu into yobana mawube uzawuphosa. Masikhangele into yobana singena njani na kuyure yethu yesibini.